Madame Vigdís Finnbogadóttir, forsætisráðherra, rector, monsieur l'ambassadeur. Chers amis et collègues, kæru gestir, hjartanlega velkomin á þessa opnun leksíu, le nouveau dictionnaire islandais-français. Je m'appelle Eyjólfur Már Sigurðsson og ég forstöðumaður Tungumálamiðstöðvar Háskóla Íslands et votre maître de cérémonie aujourd'hui. Og ég á sem sagt að sjá til þess að þetta gangi hratt og snurðulaust fyrir sig og í krafti þessa nýja embættis míns ætla ég að kalla fyrstan í ræðustól rektor Háskóla Íslands Jón Atla Benediktsson. Gjörðu svo vel. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir, sendiherra Frakklands á Íslandi, Graham Paul, kæra Vigdís, góðir gestir. Það sannur heiður að fá að vera með ykkur hér í dag við opnun leksíu sem íslensk-frönsk veforðabók. Gerð orðabókarinnar á sér aðdraganda aftur til ársins 1983 þegar íslensk og frönsk stjórnvöld undirrituðu samkomulag að efla samvinnu landanna á sviði menningar og vísinda. Samskipti og vinátta Frakklands og Íslands nær langt aftur í aldir. Franskir sjómenn veiddu við Íslandsstrendur og hingað sendi franska konungsstjórnin vísindaleiðangra allt frá síðari hluta 18. aldar. Íslendingar skemmtu sér öldum saman við lestur franskra riddarasagna og margir þjóðþekktir Íslendingar hafa aflað sér menntunar í Frakklandi. Í dag njóta íslenskar bókmenntir mikilla vinsælda í Frakklandi og franskir þýðendur hafa vart undan. Og það má sannarlega dást að eljusemi þeirra og færni því þeir hafa ekki getað stuðst við ítarlega og nýlega orðabók milli málanna tveggja í starfi sínu. Orðabækur nýtast að sjálfsögðu á fleiri sviðum, í viðskiptum og alþjóðasamskiptum, í námi og rannsóknum, í ferðalögum og menningarstarfi og svo mætti lengi telja. Því fögnum við í dag opnun leksíu íslensk-franskrar veforðabókar. Leksía samstarfsverkefni Íslands og Frakklands sem rekja má til opinberrar heimsóknar Vigdísar Finnbogadóttur til Frakklands árið 1983 en þá gerðu Frakkar og Íslendingar með sér þann samning sem ég vísaði til hér í upphafi samstarf á sviði menningar og vísinda. Nokkrum árum síðar, eða árið 1990, ákváðu svo forsetar þjóðanna, Vigdís Finnbogadóttir og François Mitterrand, að styrkja gerð fransk-íslenskrar orðabókar. Hún kom út árið 1995 í ritstjórn Þórs Stefánssonar. Stofnun Vigdísar Finnbogadóttur í erlendum tungumálum reið síðan á vaðið með gerð íslensk-franska hluta verkefnisins og leitaði strax eftir samstarfi við stofnun Árna Magnússonar í íslenskum fræðum sem unnið hefur að gerð íslensks orðabókarinnar árabil. Vinna við leksíu hófst formlega árið 2015 og hefur því staðið yfir í 6 ár. Ritstjórar verksins eru Þórdís Úlfarsdóttir og Halldóra Jónsdóttir fyrir hönd stofnunar Árna Magnússonar í íslenskum fræðum og Rósa Elín Davíðsdóttir fyrir hönd stofnunar Vigdísar Finnbogadóttur í erlendum tungumálum. Vinna við orðabókina hefur tekið mið af breyttum tímum og kröfum notenda og leksía því öllum aðgengileg á netinu. Fjölmargir hafa lagt hönd á plóg, þýðendur, ritstjórar, fagráð, fjárhagslegir stuðningsaðilar að ógleymdri Vigdísi Finnbogadóttur sem frá upphafi hefur lagt verkefninu lið. Vigdís hefur alla tíð haldið á lofti mikilvægi tungumála og tungumálanáms. Hún var eins og við vitum öll landsþekktur frönskukennari og frumkvöðull í tungumálakennslu í íslensku sjónvarpi og hefur gegnt starfi velgjörðarsendiherra UNESCO í tungumálum frá árinu 1998.
vil ég færa henni sérstakar þakkir fyrir. Þetta ómetanlegt framlag, Vigdís. Kærar þakkir. Lexía kærkomið framlag til aukina og enn betri samskipta á milli Frakka og Íslendinga. Ég óska öllum þeim sem komið hafa að þessu mikilvæga verkefni til hamingju og þakka fyrir þetta frábæra starf. Kærar þakkir. Takk fyrir, Jón Atli. Merci. Og næst tekur til máls Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra. Gjörðu svo vel. Madame Katrín Jakobsdóttir, Première ministre. Kæru gestir, je vais parler d'islandais. Donc, j'espère que vous m'excusez parce que je ne peux pas parler français sauf un petit peu. En það breytir því ekki að ég mikil áhuga manneskja vináttu og tengsl Íslands og Frakklands. Og sá áhugi á rætur að rekja til þess þegar ég fann bókina franska í vasan heima hjá mér í Álfheimum 62. Það var svona eða frasabók, heitir það ekki það, svona setningar sem koma sér vel við ferðalög til Frakklands stóð. Og svo byrjaði þetta allt bara mjög notalega. Þetta byrjaði að maður fór á markaðinn og svo voru taldir upp ýmsir hlutir. Lýsjósett, lýsjósur, soutien-gorge og svo svona var farið yfir öll föt og alls konar sem maður átti að geta keypt og mér leist nokkuð vel á þetta. Svo gat maður keypt carte postale og eitthvað slíkt og þetta gekk bara allt svo ljómandi vel en svo færðist fjör í leikinn í síðari hluta frasabókarinnar. Og þá var það allt einu komnar setningarnar lögregla. Þessi maður að elta mig. Viljið þér láta mig í friði? Ég með íslenskt vegabréf og síðasta setningin í bókinni var hvar sendiráð Íslands? Où est l'ambassade d'Islandes? Og ég hugsaði þetta frábært. Ég verð að komast þangað, hugsaði ég. Og það var ástæðan fyrir því að ég lærði frönsku í menntaskóla og það ástæðan fyrir því ég búin að hvetja elsta son minn til að læra frönsku og hann búin að þiggja þau góðu ráð og var að velja þetta núna þegar hann var að sækja framhaldsskóla. Því þetta auðvitað ótrúlegur menningarheimur sem opnast manni þegar maður kynnist hinum franska menningarheimi. Hins vegar það þannig líka við að læra tungumál, það alltaf ákveðin óvissuferð og ég gleymi því ekki því ég ferðaðist svo fyrst til Frakklands, það var í kjölfar stúdentsprófs, ég taldi mér alla vegi færa og fyrsta kvöldi við setjumst inn á veitingastað og pöntum eitthvað og ég taldi mér besta að sjálfsögðu af því ég svo ánægð með mig og þess vegna sagði ég við þjóninn l'assiette s'il vous plaît. Og svo kom hann og færði mér disk og horfði á mig svona hrókafullur og ég hugsaði bara pourquoi ça, sagði ég og hann sagði vous avez demandé l'assiette og ég bara og svo einhvern veginn eftir mjög langa þrætu þá myndi ég orðið l'addition s'il vous plaît. Seinna þetta kvöld lendi ég í samtali við mann sem vildi ræða við mig tónlistarhátíðina í Beirut og þá var það ekki frönsku kunnáttan sem brást mér, heldur bara almenn kunnátta því ég hélt að hann væri að tala Beirut í Líbanon, það var annar leiður misskilningur. En þetta það sem gerist þegar maður að tala önnur tungumál, maður þarf að þora og maður þarf að halda áfram þótt maður lendi í svona alls konar ógöngum. Nú, Jón Atli auðvitað búin að segja mjög margt þetta verkefni og ég ætla ekki að endurtaka það. Ég hef bara fengið að fylgjast með þessu verkefni og leggja mín lóð á vogarskálar til að styðja að þessi stund geti orðið. Það að segja beitt mér fyrir stuðningi við þetta verkefni. Það nefnilega þannig að þó að þetta sé kúnstugt að heyra sögur af mínum ógöngum, þá skiptir svo miklu máli ekki síst fyrir okkur 370.000 sem hér búum að tala bæði okkar eigið tungumál og standa vörð það en ekki síður að kynnast öðrum menningarheimum. Þannig hefur þetta íslenskt samfélag lifað alveg frá því að land var numið. Það hefur lifað meðal annars vegna þess að við höfum alltaf átt svo ríkuleg samskipti við aðrar þjóðir og þess vegna skiptir svo miklu máli að rækta þau tengsl og þau verða alltaf dýpri þegar þau fara fram á því tungumáli sem þar talað.
Það ekki þannig að enskan komi í staðinn fyrir allt. Ég ætla ekki að segja mikið meira annað en það. Ég vil sérstaklega þakka frú Vigdísi Finnbogadóttur fyrir allt hennar starf í þágu tungumálanáms og tungumálakunnáttu. Ekki bara á Íslandi heldur í heiminum. Það algjörlega ómetanlegt framlag sem birtist meðal annars í þessari miðstöð hér en líka svo miklu víðar í heiminum og minnir okkur á það að það okkar skylda líka að rækta samskipti milli þjóða og aukin tungumálakunnáttu líka lykill að skilningi milli þjóða, lykillinn að friðsamlegum lausnum, lykillinn að góðum samskiptum og uppbyggilegum samskiptum. Og það ekki síst þitt framlag, Vigdís, sem hefur skipt máli þar. Þannig að kærar þakkir fyrir það, því að slík samskipti hafa kannski aldrei verið mikilvægari en einmitt núna þegar við stöndum frammi fyrir stórum áskorunum, hvort sem það heimsfaraldur, loftslagsvá eða tæknibreytingar, þá skiptir máli að við getum talað saman og skilið hvert annað. Ég vil óska stofnun Árna Magnússonar, stofnun Vigdísar Finnbogadóttur, Háskóla Íslands, auðvitað ritstjórum verksins og öllum þeim sem hafa lagt hönd á plóg til hamingju með þessa góðu vinnu og glæsilegan afrakstur. Höldum áfram að læra tungumál og höldum áfram að tala saman þvert á lönd og heima. Takk. Merci Katrín, takk Katrín kærlega. Og næst mun menningarmálaráðherra Frakklands, Madame Roselyne Bachelot-Narquin, ávarpa þessa seremoníu með myndbandsupptöku. Madame Roselyne Bachelot-Narquin, ministre de la Culture, va nous adresser la parole par vidéo. Madame la Présidente, Madame la Ministre de l'Éducation, de la Science et de la Culture, Monsieur l'Ambassadeur de France, chers partenaires en vos titres et qualités, chers amis de la langue islandaise et de la langue française, je ne peux malheureusement pas être avec vous à Reykjavik, mais je tenais à m'adresser à vous aujourd'hui à distance pour le lancement officiel du dictionnaire islandais-français en ligne Lexia. L'Islande et la France perpétuent une remarquable tradition d'amitié et d'échange et sont liés par un goût commun tant pour la pensée, les savoirs et les sciences que pour la langue, la littérature et la poésie. En Islande, terre de glace et de feu, la poésie irrigue en effet la société tout entière. Comme le suggère l'écrivain et prix Nobel de littérature islandais Halldór Laxness, qui ne vit pas en poésie ne saurait survivre. Cette injonction magnifique illustre la vitalité de la culture et de la langue en Islande, pays qui conjugue brillamment tradition et recherche scientifique de pointe avec un patrimoine et une création en pleine effervescence. Le dictionnaire Lexia est le fruit d'un engagement pris il y a 26 ans par le président français François Mitterrand et par la présidente islandaise Vigdís Finnbogadóttir, que je tiens à remercier chaleureusement. Je connais son attachement personnel à la langue de Molière et son soutien indéfectible à ce projet. L'élaboration de ce dictionnaire islandais-français numérique et libre d'accès a débuté en 2015 après la parution d'un premier volet du dictionnaire français-islandais. Le ministère français de la Culture a cru en ce projet dès sa genèse. Lexia sera un instrument extrêmement précieux pour le développement des relations et coopérations, tous secteurs confondus, entre l'Islande et les pays francophones. À travers la Délégation générale à la langue française et aux langues de France et le Centre national du livre, que je tiens à remercier, le ministère a accompagné et soutenu politiquement et financièrement Lexia de façon remarquable. Comme vous le savez, la France conduit de longue date une politique de promotion de la diversité culturelle et linguistique,
Aucun effort n'est épargné pour mener à bien cette politique et les dictionnaires jouent un rôle majeur. Ils permettent en effet de dire et de décrire les cultures, les savoirs, les traditions comme les innovations avec rigueur et précision. J'ai eu ainsi le grand plaisir de lancer en mars dernier le Dictionnaire des francophones, une application numérique, collaborative et contributive qui présente la richesse de la langue française dans la diversité de ses expressions sur les 5 continents et pour ses locuteurs, où qu'ils se trouvent. Le projet d'excellence qui nous réunit aujourd'hui, Lexia, est mis en œuvre au sein de l'Université d'Islande par l'Institut d'études islandaises et l'Institut des langues étrangères en lien étroit avec l'ambassade de France en Islande. Je les en remercie tout particulièrement. Ce dictionnaire illustre à merveille la qualité de la coopération culturelle, linguistique et scientifique entre la France et l'Islande. Avec Lexia, nous retrouvons ce qui fonde et justifie les politiques linguistiques de nos pays respectifs. Faire en sorte que toutes les langues puissent continuer, dans leur singularité, à exprimer nos réalités et à donner accès à l'universel au travers des voix des poètes et des romanciers. J'ai découvert certains mots islandais dans Lexia qui m'ont émerveillé. Je vous les cite en vous avouant que je me suis appuyé sur les concepteurs de ce dictionnaire pour la prononciation. Perkmál, l'écho, qui pourrait se traduire littéralement par le langage de la roche ou encore la langue des montagnes. L'expression comme tesai vient heureux pour vous saluer à votre arrivée, qui devient pour vous saluer à votre départ verstesai, ou en français reste heureux. C'est en ces termes que je vous souhaite à tous d'être heureux, sai, avec un plein succès et une longue vie à ce dictionnaire qu'il nous faut maintenant valoriser en Islande, comme en France, en Europe et dans le monde. Pour ma part, c'est avec joie que je m'y engage. Næstur tekur til máls sendiherra Frakklands á Íslandi, Monsieur Grand-Paul, ambassadeur de France en Islande, og í framhaldi af hans ræðu munum við heyra kveðju frá 3 öldungadeildarþingmönnum sem eru líka félagar í vináttuhópi Frakklands og Norðurlanda innan öldungadeildar franska þingsins. Le discours de Monsieur Grand-Paul, ambassadeur de France en Islande, sera suivi par une courte vidéo de 3 membres de groupe d'amitié franco-pays nordique du Sénat. Monsieur Paul. Pour le technicien, leur signal pour faire démarrer la vidéo, c'est comme vous. D'accord. Ok. Madame la Présidente, Madame la Première ministre, Madame la Ministre, Monsieur le Recteur de l'Université d'Islande, Mesdames et Messieurs, à l'occasion de cette cérémonie d'inauguration de Lexia, je souhaite tout d'abord remercier et exprimer ma profonde gratitude à toutes celles et tous ceux qui ont contribué au lancement, à la réalisation et à l'achèvement de ce magnifique projet de dictionnaire islandais-français en ligne. C'est, à bien des égards, un projet unique et emblématique pour la relation franco-islandaise. Il s'agit en effet d'un projet initié au plus haut niveau par les dirigeants de nos 2 pays et qui, au-delà de l'impulsion politique, a fait l'objet d'un financement conjoint auquel ont notamment contribué les ministères français de la Culture et des Affaires étrangères. Ce partage des coûts financiers démontre l'importance accordée de part et d'autre à la réalisation de ce dictionnaire. Lexia reflète également l'attachement de la France et de l'Islande
à leurs langues respectives, mais également au multilinguisme, qui est une cause que nous défendons ensemble dans de nombreuses enceintes internationales, en particulier à l'UNESCO. Lexia est aussi un projet technologique, créatif et innovant qui, adossé sur la base de données des langues nordiques Islex, a su s'adapter aux spécificités d'une langue romane après un important travail lexicographique mené par une dynamique équipe franco-islandaise. Lexia est enfin un projet européen. Financé en partie par l'Union européenne au titre du programme Erasmus+, il ouvre la voie à d'autres dictionnaires vers d'autres langues comme l'allemand et l'espagnol. Je voudrais maintenant laisser la parole au groupe d'amitié France-Pays nordiques du Sénat, dont la contribution financière en 2014 a contribué au lancement de Lexia. Je vous remercie. D'être ici au cœur du Sénat, dans cette magnifique bibliothèque, et de tenir entre mes mains ce livre du 19e siècle qui compte un voyage en Islande et au Groenland. Mais il manquait dans cette bibliothèque un dictionnaire français-islandais que nous attendons avec beaucoup d'impatience et que beaucoup d'efforts ont permis de créer, et qui sera certainement ici au milieu de ces livres une pépite culturelle, mais aussi certainement un lien qui renforcera notre amitié entre l'Islande, votre si beau pays, et notre culture française. Parce que se parler, c'est se découvrir et s'apprécier. Chers amis de France et d'Islande, sénateur des Français de l'étranger et membre du groupe d'amitié France-Europe du Nord, je me suis rendu en Islande il y a 2 ans. Avec notre ambassadeur, Graham Paul, nous avons fait du projet Lexia mon projet prioritaire pour l'Islande. De retour en France, j'ai voulu contribuer à sa concrétisation. C'est pourquoi, comme parlementaire, j'ai souhaité ardemment l'aboutissement de ce magnifique projet en demandant à notre gouvernement d'assurer son financement. Aujourd'hui, je me réjouis d'avoir été entendu et de pouvoir inaugurer donc ces premiers pas. C'est un outil qui, je l'espère, contribuera à faire vivre ensemble nos 2 langues. Chers amis, en tant que président du groupe d'amitié France-Europe du Nord au Sénat, je suis très fier de la contribution que notre institution, aux côtés de nos ministères de la culture respectifs et d'autres institutions universitaires, ont apporté à la création de ce dictionnaire Lexia. L'amour de nos langues respectives est incroyable. La France a toujours protégé sa langue. L'Islande aussi est arrivée à conserver et à améliorer dans les règles et dans le respect de son histoire sa langue. Ce dictionnaire est une concrétisation formidable entre nos 2 pays et je suis très heureux de participer virtuellement, certes, à l'inauguration de celui-ci. À très bientôt. Au revoir. Við þökkum sendiherra Frakklands á Íslandi, Monsieur Graham Paul, og þeim öldungadeildarþingmönnum Madame Françoise Gattel, Monsieur Olivier Katik og André Gatolin. Næst ætlar Guðrún Nordal, forstöðumaður stofnunar Árna Magnússonar, að taka til máls. Madame Guðrún Nordal, directrice de l'Institut Árni Magnússon d'études islandaises. Góðan daginn, gleðilega hátíð. Forsætisráðherra Vigdís Finnbogadóttir, Graham Paul, háskólarektor, kæru gestir. Það mikil gleði að vera hér í dag á opnun íslensk-franska orðabókar
og nú að fagna og þakka. Orðabókin hefur átt langan aðdraganda, margir fundir með okkar góðu kollegum í frönskudeild Háskóla Íslands höfðu átt sér stað og Ásdís myndi má frá 2005 þegar fyrir sendiherra Frakka ýtti því loks úr vör sem tilraunaverkefni árið 2014. Þegar styrkur fékkst loks frá franskum stjórnvöldum árið 2015 fyrir tilverknað frá Vigdísar Finnbogadóttur til að styrkja franska hluta orðabókarinnar fór það svo sannarlega á flug. Mennt- og menningarmálaráðuneytið reiddi líka fram myndarlegan styrk sem gerði Árnastofnun kleift að sinna ritstjórn, greiningu á orðaforðunum og hugbúnaðargerð. Og fyrir þennan stuðning vil ég þakka af heilum hug. Íslenska er viðmiðunarmál orðabókarinnar og því á svona stórt verkefni rætur í rannsóknum og merkingafræðilegri greiningu á íslenskum orðaforða. Fyrst í orðabók Háskólans og síðan á núverandi orðfræðisviði Árnastofnunar. Og þar hafa margir lagt hönd á blóð og ég er þakklátt og glöð að sjá suma þeirra hér í dag. Forsendum fyrir nýjum orðaforða og grunni fyrir tvímála orðabækur var því til þegar Íslendingar, Normenn, Danir og Svíar tókum höndum saman árið 2006 að gera Íslex veforðabækur úr íslensku á Norðurlandamálin. Þær voru alls 6 sem væru ókeypis á netinu. Þessi dýrmæti orðagrunnur er í sífelldri endurnýjun og hefur nú vaxið, sem er mjög gaman að segja frá, 10%. Þannig að orðabókin er alltaf að stækka. Við hana bætast jáft og þétt ný orð, af því að íslenskan er að stækka, sem er valin með aðferðum máltækninnar úr mjög stórum textasöfnum eða málheildum, svo orðabækurnar geti þjóna notendum á hverjum tíma sem allra best. Og svo franska sem við erum að opna hér í dag á því eftir að stækka svo munar og breytast eins og hinar. Þórdís Úlfarsdóttir, aðalritstjóri íslensku fransku orðabókarinnar og Halldóra Jónsdóttir hafa stýrt gerð tvímála orðabóka hjá Árnastofnun og við erum mjög stolt af þeim. Ensk, þýsk, spænsk og pólsk eru í pípunum og svo franska er því 2007 sem birtist á vefnum. Ég þakka þeim tveimu fyrir frábær starf við að byggja brýr, því þetta er brúarsmíði frá íslenskunni til annara tungumála. Franska var reyndar mitt uppáhaldstungumál í menntaskóla og mikið vildi ég hefði þá haft aðgang að slíkri veforðabók og raunar hefði þá stutt marga aðra til að fara víðar með sitt tungumálanám. Og ég vona svo sannarlega hún rati til sinna og til unga fólksins eins og sonar Katrínar. Ég þakka okkar góða samstarfsfólki á Vigdísarstofnun, eins og við kallum hana, fyrir einstakt samstarf síðustu 7 ár. Auði Hauksdóttur, Birnu Arnbjörnsdóttur, Ásdísi Rós Magnúsdóttur og Rósu Elínu Davíðsdóttur vil ég nefna sérstaklega ritstjóra franska hlutans, auðvitað hinna sem ég hafa unnið að orðabókinni og stutt hana með ráðum og dáð. Ég þakka franska sendiráðinu sérstaklega fyrir þá raust sem sýna verkefninu hér í dag. En síðast en ekki síst þakka ég Vigdísi fyrir að fylgja okkur alla leið og vera með okkur í dag. Án hennar heitu hugsjónar fyrir hönd íslensku og fransku og auðvitað allra tungumála og óbulandi trúar á þessu verkefni væru við ekki hér í dag. Takk fyrir. Merci beaucoup, Guðrún. Og þá er komið að Ásdísi Rós Magnúsdóttir sem er forstöðumaður stofnunar Vigdísar Finnbogadóttur. Madame Ásdís Rósa Magnúsdóttir, directrice de l'Institut Vigdís Finnbogadóttir. Gjörðu svo vel. Kæra Vigdís, forsætisráðherra sem var að kveðja okkur, rektor Háskóla Íslands, sendiherra Frakklands og Íslandi, kæru gestir og samstarfsfólk. Þetta er sérstaklega ánægjulegur dagur fyrir okkur sem komum að undirbúningi lexíu og höfum fylgst með þessari nýju glæsilegu íslensk-fransku orðabók verða til. Fransk-íslenska orðabókin sem kom út árið 1995 sýndi okkur strax hversu mikill fengur það er fyrir nemendur, þýðendur og aðra notendur tungumálanna tveggja
að hafa aðgang að þeim fjársjóði sem felst í góðri orðabók. Við í frönsku deild Háskóla Íslands ræddum því oft og iðulega hversu brýnt væri að ljúka þessu verki og gera hinn helminginn. Auður Hauksdóttir, fyrrverandi forstöðumaður stofnunar Vigdísar Finnbogadóttur, var mikill hvatamaður verkefnisins og Vigdís Finnbogadóttir lagði okkur lið frá upphafi með óbilandi áhuga sínum á frönsku máli og menningu og sem velgjörðarsendiherra tungumála hjá Menningarmálastofnun Sameinuðu þjóðanna UNESCO. Fyrstu fundir með kollegum hjá Orðabók Háskólans, núverandi orðfræðisviða Árnastofnunar, voru haldnir árið 2005. Við fengum síðan stuðning sendiherra og ráðherra að ógleymdum stuðningi félags frönskukennara á Íslandi. Vigdísarstofnun sendi fulltrúa sína til Frakklands í þrígang til að kynna verkefnið og tvisvar með Vigdísi sjálfa í broti fylkingar. Og óhætt að segja að allt hafi farið á besta veg. Fjölmargir aðilar í Frakklandi og Íslandi hafa styrkt gerð Lexíu. Mennta- og menningarmálaráðuneyti Íslands, menningar- og samskiptamálaráðuneyti Frakklands, Evrópu- og utanríkisráðuneyti Frakklands, öldungadeild franska þingsins, miðstöð franskra bókmennta, miðstöð íslenskra bókmennta, ferðaskrifstofan Fjallabak. Myndarlegur Erasmus Plus styrkur frá Evrópusambandinu gerði okkur kleift á árunum 2015 til 2018 að efna til samstarfs við kollega við Háskólann í Gautaborg og Sorbonne Háskóla sem reyndist einnig mikill ávinningur fyrir gerð Lexíu. Styrktarsjóður Áslaugar Hafliðadóttur styrkti svo vinnu við forsetningar og notkun þeirra. Kennslumálasjóður Háskóla Íslands styrkti gerð orðalista, meðal annars á sviði fjármála og viðskipta og Málaræktarsjóður styrkti gerð íðorðasafns á sviði lögfræði. Á lokasprettunum hafa styrkir frá Háskólasjóði og styrktarsjóði stofnunar Vigdísar Finnbogadóttur í erlendum tungumálum skipt sköpum. Einnig hafði fransk-íslenska viðskiptaráðið í tilefni 90 ára afmælis Vigdísar Finnbogadóttur milligöngu að afla styrkja til orðabókagerðarinnar með þátttöku Arionbanka, Icelandair, Landsvirkjunar, Samherja og TM. Sendiráð Frakklands og Íslandi og sendiráð Íslands í París hafa einnig lagt okkur lið á margvíslegan hátt. Ég þakka öllum þessum aðilum fyrir ómetanlegan stuðning og hvatningu. En á bakvið 50.000 flettna orðabók hópur sérfræðinga og þýðenda sem hefur innt af hendi þá miklu nákvæmnis og þolinmæðisvinnu sem verkefni af þessu tagi krefst og verið samtaka í starfi sínum árabil. Mér langar að þakka þeim sérstaklega fyrir frábært starf, ekki síst ritstjórum íslenska hlutans, Þórdísi Úlfarsdóttur og Halldóru Jónsdóttur og að lokum Rósu Elínu Davíðsdóttur sem ritstýrði franska hlutanum og sem hefur sýnt fádæma þraut segjum við gerð Lexíu. Innilega þakkir og til hamingju með Lexíu. Takk. Þá komið að stuttu tónlistaratriði en þau Áshildur Haraldsdóttir, flautuleikari og Þröstur Þorbjörnsson, gítarleikari, ætla að flytja okkur stutt verk eftir fransk tónskáld sem Jacques Ibert og stykkið heitir einmitt Entr'acte eða hlé, une petite pause musicale avec Áshildur Haraldsdóttir, flûtiste, et Þröstur Þorbjörnsson, guitariste, qui vont nous interpréter une pièce qui s'appelle justement Entr'acte de Jacques Ibert. Pardon. Quel choix. Merci beaucoup, Áshildur et Þröstur. Takk fyrir.
Þá langar mig til að biðja þær Halldóru Jónsdóttur og Þórdísi Úlfarsdóttir að koma hér upp og segja okkur aðeins betur frá orðabókinni. En þær eru báðar ritstjórar og verkefnisstjórar við þessa orðabók. Þórdís Úlfarsdóttir, rédactrice en chef, et Halldóra Jónsdóttir, rédactrice. Gjörðu svo vel. Kæra Vigdís, háskólarektor, sendiherra og aðrir hátíðargestir. Í dag er stór dagur í íslenskri orðabókarsögu og mikið fagnaðarefni að við getum með formlegum hætti opnað leksíu, orðabók milli íslensku og frönsku. Eins og allir vita þá er orðabókagerð tímafrekt starf og þar af leiðandi kostnaðarsamt. Og er íslensk-franska orðabók þar engin undantekning og ekki hægt að segja að hún hafi verið hrist fram úr erminni. Þegar ég líti frönsku möppuna í tölvunni þá rifjast upp að við sem stöndum að opnuninni í dag gerðum með okkur samkomulag í febrúar 2014 tilraunaverkefni byggt á íslensk-skandinavísku veforðabókinni Íslex. Ætlunin var að þýða 1000 orð yfir á frönsku með styrk franskra stjórnvalda. Þetta verkefni tókst vel og var þá lagður grunnur að því verki sem við opnum í dag. En þegar betur er að gáð á þá að verkið sér enn eldri rætur og rifjast upp óþreytandi áhugi aðstandenda frönskunar og stofnunar Vigdísar Finnbogadóttur í erlendum tungumálum, heimsóknir, fundir, skýrslur, áætlanir. Lengst var undirbúningurinn kominn árið 2007 og í gögnum má sjá áætlun að verkefnið ætti að hefjast 1. júlí 2007 og ljúka í júní 2011. Það gekk ekki alveg eftir. Það er íslensk-skandinavíska orðabókin Íslex sem markar upphaf veforðabóka á Íslandi en það verkefni var unnið í samvinnu 6 Norðurlandaþjóða. Þar sem Árnastofnun sá íslenska hlutann og samstarfsstofnanirnar í Bergen, Gautaborg, Helsingi, Kaupmannahöfn og Þórshöfn sáu hver sitt tungumál. Verkefnið hófst árið 2006 og orðabókin var opnuð haustið 2011. Að sjálfsögðu hefur hvert markmál sem mætir íslenskunni haft mótandi áhrif á verkið. Og má segja að íslenski orðabókagrunnurinn hafi batnað með hverju ári og verið í stöðugri framþróun. Og franskan hefur líka mótað verkið. Þar sem til dæmis er ekki hægt að tjá franska menningu á þess að ræða smjördegs, horn og kampavínsglös. Þessi orð voru ekki í upphaflegu skandinavísku útgáfunni, en frönsku þýðendurnir ráku sig á að þau vantaði sárlega. Nú gef ég aðalritstjóra verksins Þórdís Úlfarsdóttur orðið. Kæru gestir, það er ekki létt verk að þýða heila orðabók yfir á annað tungumál og þó að franska sé fagurt mál er hún ekki auðveldasta málið í því samhengi því að hún er rómanskt mál og oft mjög ólík íslensku, til dæmis hvað varðar setningargerðir og oft þarf að fara aðrar leiðir til að orða hlutina. Hvað þarf til að búa til tvímála orðabók milli íslensku og frönsku? Það þarf í fyrsta lagi að hafa orðalista grunnmálsins tiltækan. Orðalistan þarf að útbúa sérstaklega því að ekki eru slík gögn alltaf fyrirliggjandi. Eins og staðan var þegar orðabók Háskólans fór af stað með að byggja upp íslenskan orðabókarstofn seint á 10. áratugnum, rétt fyrir 2000 sem sagt. Listan þurfti að vinna upp úr margvíslegum heimildum og tók svo vinna langan tíma, enda var brautryðjandi verk að ræða. Kristín Bjarnadóttir annaðist það verkefni. Þessi orðabókarstofn, listi með 50.000 orðum, varð sem sé grundvöllurinn að leksíu. En sjálfum uppfletti orðunum tengjast líka orðasambönd, orðastæður eða frasar og notkunardæmi
sem samanlagt eru álíka mörg og sjálf orðin. Til dæmis orðið hönd annað og meira en bara einfalt orð. Hönd hefur 8 orðastæður, til dæmis haldast í hendur, og 74 myndhverf orðasambönd, til dæmis eiga langa ferð fyrir höndum, hafa frjálsar hendur, leggja hönd á plóginn, til að nefna dæmi. Jón Hilmar Jónsson, orðabókarmaður, á mestan heiður af þeim þætti sem snýr að orðasamböndunum sem lengi voru vettvangur rannsókna hans, auk þess sem hann flokkaði allan orðaforðan í merkingarsvið í gagnagrunninum. Notkunardæmin í orðabókinni eru 33.000 talsins og voru þau sérstaklega samin af íslensku ritstjórninni fyrir rafrænu orðabækurnar. Framsetning sagna líka mikil áskorun. Stærsta sögnin taka skiptist í 100 merkingarliði og hefur 91 orðasamband. Til dæmis taka við, taka út, taka inn, taka á sprett, taka sig til og svo framvegis. Í heildina eru því næstum 100.000 textaeiningar eða lexikalskar einingar, orðasambönd og fleiri atriði sem þarf að koma til skila á góðri frönsku í lexíu og það hefur verið verkefni frönsku ritstjórnarinnar síðustu árin. Fyrir alllöngu síðan veltum við því fyrir okkur hvað þetta verkefni ætti að heita. Lexía varð fyrir valinu. Lexía þýðir námsefni á íslensku og orðið hefur líka skírskotun í alþjóðlega orðið fyrir orðabókarfræði sem lexikografía. Það gott að geta kalla orðabókina stuttu nafni og þægilegra að tala hana sem lexíu heldur en íslensk-franska orðabók. Og ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Takk. Við þökkum þeim Halldóru og Þórdísi kærlega fyrir, merci beaucoup. Og nú langar mig til þess að biðja frú Vigdísi Finnbogadóttur, Vigdísi okkar, að koma hér upp og opna fyrir okkur formlega nýju íslensk-frönsku orðabókina. Madame Vigdísi Finnbogadóttir va nous lancer, ouvrir le nouveau dictionnaire islandais-français. Það hérna semst lexía, íslensk vegorðabók. Ég held að sé nú fyrir að bara að þrýsta á músina hérna, þá þetta fagnast. Sko. Og megi sem flestir leita sér fanga í þessari nýju orðabók. Því franska svo fallegt mál. Vigdís, ég var að prófa hvernig þetta virkar, kannski? Já. Ég var að prófa að slafa hann eitthvað? Já, til dæmis. Ég alltaf með sama orði, sko. Sko? Já. Heldur þú? Framburður. Honneur et félicitations. Merci beaucoup, Vigdís. Merci. Og þá langar mig næst að biðja hana Rósu Elínu Davíðsdóttir, ritstjóra franska hlutans að þessari nýju orðabók, að koma hér upp og segja okkur aðeins betur frá henni. Madame Rosa Elín Davíðsdóttir, la rédactrice en chef de la partie française. Gjör svo vel.
fram smá vatn. Kæra Vigdís, rektor, monsieur l'ambassadeur, samstarfsfélagar og góðir gestir. Þegar ég spurði Vigdísi fyrir nokkrum dögum með hvaða orði við ættum að opna orðabókina, þá sagði hún strax án þess að hugsa sig bonheur eða hamingja. Og ég stökk á það orð því að þetta sannarlega mikill hamingjudagur fyrir okkur sem stöndum að verkefninu. Eins og fram hefur komið á verkefni sér langan aðdraganda og sjálf fylgdist ég í fyrstu með af hliðarlínunni, kom að því að hjálpa til við að skipuleggja eina af ferðum Vigdísar til að kynna stofnunina og verkefnið. Og í kjölfarið fékk ég áhuga á að sérhæfa mig í orðabókafræði og orðabókagerð með áherslu á tvímálar orðabækur. Og það má því segja að Lexía hafi smám saman tekið yfir líf mitt. Fyrst doktorsnám og svo núna undanfarin ár hefur það verið mitt aðalstarf að koma þessari orðabók á koppinn. Það hefur verið ómetanlegt í því öllu, bæði í doktorsnáminu og náttúrulega núna við gerð Lexíu, að fá að byggja á íslenskgrunninum og fyrir það er ég mjög þakklát. En fjölmargir hafa komið að gerð franska hlutans og þeirra er allra getið á heimasíðunni. En ég vildi sérstaklega nefna hér í dag samstarfsmenn mína frá upphafi, sem François Innen, málvísindamaður og aðjúnkt í frönskum fræðum, sem hérna með okkur í dag, og Jean-Christophe Salin, sem þýðandi og kennari í íslenskum bókmenntum og þýðingum í Háskólanum í Caen í Frakklandi. Og í lok árs 2017 bættist okkur öflugur liðsauki þegar Ólöf Pétursdóttir þýðandi gekk til liðs við okkur. Og því miður gátu Jean-Christophe og Ólöf ekki verið með okkur hér í dag. Þau búa í Frakklandi. Mér langar til að þakka þeim þremur sérstaklega fyrir því að án þeirra hefði þetta ekki verið hægt. Þrátt fyrir að hafa aldrei verið í sama landinu í einu, sem að reyndist ágætt núna í COVID, þá hefur samstarfið verið stórgott og þegar einn strandar koma hinir til bjargar. Eins og minnst hefur verið á hér í dag ekki einfalt verk að gera orðabók. Það kostar bæði tíma og peninga. En fyrir hverja þetta allt gert? Markhópur Lexíu samanstendur í fyrsta lagi af Íslendingum, íslenskum notendum, til dæmis nemendum í frönsku hér við Háskóla Íslands, framhaldsskólanemendum og í raun öllum þeim sem hafa áhuga á franskri tungu og menningu og leggja það á sig að læra hana, til dæmis í Alliance Française. Í raun getur orðabókin nýst öllum þeim sem nota frönsku í leik og starfi, til dæmis forsætisráðherra. Jafnframt nýtist orðabókin vel frönskumælandi notendum sem að leggja stund á íslensku nám, en íslenska kennd við 2 háskóla í Frakklandi, í Caen og svo í Sorbonne. Og svo má líka nefna að fjöldi nemenda kemur til Íslands eða leggur stund á nám í íslensku sem öðru máli hér við Háskóla Íslands. Og síðast en ekki síst vonastu til þess að orðabókin verði gagnleg þýðendum úr íslensku yfir á frönsku, en eins og fram hefur komið eru vinsældir íslenska bókmennta í Frakklandi í hæstu hæðum. Og nú langar mig til að skoða orðabókina örstutt með ykkur, sýna ykkur aðeins, og byrja á orðinu og skoða orðið hamingja, þannig að ég ætla að biðja að fá orðabókinu upp. Þá heyrist í mér hér. Þá sjáum við hérna orðið hamingju. Það má hérna smella hér og heyra framburðin. Við skulum athuga hvort það virkar. Hamingja. Það virkar. Hér má smella og fá upp beygingu orðsins. Hér í beygingarlýsingu íslensk nútímamáls sem að Kristín Bjarnadóttir sem hér í dag með okkur ritstýrir hjá stofnun Árna Magnússonar. Og þessir 2 möguleikar að sjálfsögðu ómetanlegir fyrir frönskumælandi notendur. Hér sjáum við svo franska jafnheitið, franska orðið sem samsvarar því íslenska bonheur. Mér langar bara rétt að nefna þá eftir að setja inn í hvað kyni það orð sem fyrir íslenska notendur, það verður gert alveg í blálókin. Það kom fram hérna hjá Þórdísi áðan að orðabókin mjög rík af orðasamböndum af ýmsu tagi
Og þá eru það líka orðastæður eða frasar á borð við til hamingju eða felicitation sem þið sjáu hér. Og í aðeins yfirfærðari merkingu eins og það má hamingjan vita. Og hérna er dæmi, hún fekk bréfið til allrar hamingju sem við höfum þýtt með par bonheur elle a reçu la lettre. Og bara til að gefa ykkur örstutt dæmi það sem við í ritstjórn franska hlutans þurftum að velta fyrir okkur var til dæmis hér kom atviksorðið heureusement til greina líka, hefði passað mjög vel, en okkur fannst það vera svona almennara og algengara og meira á borð við sem betur fer. Þannig að við ákváðum að hafa það sterkara og setja par bonheur. Þannig að þetta er svona lítið dæmi það sem við þurfum alltaf að hafa í huga. Mér langaði bara að lokum í því sem ég ætla að sýna ykkur þennan hérna möguleika sem er að leita í texta sem að ég mæli með. Þá bara smelli ég hér og þá get ég til dæmis slegið inn til hamingju ef að einhver Íslendingur er að velta fyrir sér hvernig segir maður nú til hamingju. Slegið það inn og þá leitar orðabókin í öllum textanum sem er þarna, ekki bara uppfletta orðunum. Og hér fær maður þá fyrsta lagi upp orðið hamingja með þeim dæmum til hamingju, óska einhverjum til hamingju með ammælið heillakallinn minn. Þannig að þá getur hérna fólk og notendur sem við vonum að þeir geri aðeins vafraðum og skoðað og séð hvernig málin eru notuð, þessi tvö mál. Ég ætla að láta þetta gott heita. Ég geti talað hér í allan dag leksíu, en ég ætla að hlífa ykkur við því. En kollegi minn, hann Jean-Christophe, kemur hérna eftir með myndband og hann ætlar aðeins að sýna hvernig orðabókin nýtist honum og þýðendum úr íslensku og honum sem íslenskukennara. En áður en ég gef honum orðið, þá langar mig líka að fá að þakka og ég ætla að fá að þakka 3 dísum. Það er Þórdís Úlfarsdóttir, aðalritstjóra fyrir samvinnuna og fyrir að hafa svarað holskeflu á skilaboðum og spurningum frá mér gegnum tíðina og því er ekki alveg lokið því við eigum svo lítið eftir. Við eigum eftir að klára aðeins nokkur orð. Og Ásdísi Magnúsdóttur sem hefur fylgt verkefnin eftir frá 2005 og unnið afar óeigingjarnt starf öll þessi ár til þess að orðabókin fengi liti dagsins ljós. Og síðast en ekki síst vil ég þakka Vigdísi sem eins og fram hefur komið, hefur ætíð stutt við verkefnið, bæði á formlegum vettvangi, en hún hefur líka alltaf hvatt mig og okkur sem vinnum hjá stofnuninni, sem við hana er kennt áfram. Og í svona verkefni sem er svona mikið langklaup eins og orðabókagerð þá er ómetanlegt að fá hvatningu. Þannig að ég vil bara segja að lokum merci. Bonjour à tous, ravi d'être ici avec vous, même si c'est virtuellement, pour fêter l'inauguration de ce beau projet qu'est le dictionnaire Lexia, auquel je participe depuis plusieurs années. Comme ça a été dit, je suis aussi et surtout traducteur de littérature islandaise en français, une littérature qui bénéficie d'un succès grandissant dans les pays francophones depuis quelques années. Et puis j'enseigne aussi la traduction et la littérature au sein du département d'études nordiques de l'Université de Caen. Je travaille donc quotidiennement avec la langue islandaise depuis bientôt 10 ans, sans compter mes études. Et c'est vrai que le manque de ressources pour la traduction de l'islandais en français a toujours été un problème. Il faut sans cesse croiser plusieurs dictionnaires, plusieurs ressources pour réussir à obtenir une traduction précise d'un mot, et même souvent passer par une langue intermédiaire au risque de perdre en nuances. Or, la nuance est évidemment très importante en traduction. Elle peut drastiquement changer le sens d'une phrase, et si elle est mal comprise, elle peut mener à un faux sens, voire carrément à un contresens. Donc ce qui me réjouit dans Lexia, c'est que ce dictionnaire est construit sur une base de données qui est extrêmement riche, non seulement en vocabulaire,
mais aussi en expression, en proverbes, en collocations et en exemples très divers et très nombreux qui permettent de contextualiser l'usage d'un mot et de guider le choix du traducteur. Évidemment, un mot dans une traduction ne vient jamais seul, il vient toujours avec un certain contexte et ce contexte va guider la traduction, le choix de traduction. Si on prend par exemple le verbe kuoma, on voit, ne serait-ce que dans la première définition, 4 mots possibles: venir, arriver, entrer, rentrer, et 6 exemples qui vont permettre de faire un choix plus éclairé sur le mot qui convient le mieux en fonction du contexte. C'est peut-être d'autant plus visible lorsqu'on associe une préposition au verbe, comme c'est souvent le cas en islandais. Koma að, par exemple, est divisé en 6 sous-catégories qui chacune représente une nuance ou un sens différent, et chacune de ces catégories a son propre exemple pour illustrer le sens du mot. Donc non seulement cet outil permet un gain de temps énorme en tant que traducteur, mais c'est aussi un formidable outil pédagogique dont je me sers beaucoup en classe avec mes étudiants. Lorsque nous déchiffrons un texte, par exemple, il nous arrive fréquemment d'ouvrir Lexia pour aller rechercher un mot que nous ne connaissons pas ou que nous connaissons mal, pour voir d'autres exemples d'utilisation du mot, analyser les différentes tournures et structures grammaticales dans lesquelles on peut le retrouver. Je peux ajouter aussi que le fait de pouvoir procéder à des recherches inversées en tapant par exemple un mot français dans le moteur de recherche en fait également un outil très apprécié des étudiants qui apprennent l'islandais. Donc voilà, pour beaucoup de mes étudiants, Lexia, bien qu'inachevé au moment où je leur ai montré, était déjà une ressource incontournable et gageons qu'elle le restera pour les années à venir. Je vous remercie. Já, við þökkum Jean-Christophe Salin kærlega fyrir þetta ávarp og byggjum þau ykkar sem ekki eru frönskumælandi afsökunar því að þarna var ekki texti. En við ekki bara segja að þetta hafi verið góð æfing í frönskunni fyrir ykkur. Merci Jean-Christophe. Og að lokum ætlum við að heyra ávarp Unnar Orradóttur Ramet, sem er sendiherra Íslands í Frakklandi. Et pour terminer la cérémonie, une allocution vidéo de Madame Unnur Orradóttir Ramet, ambassadrice d'Islande en France. Gerðu svo vel. Madame la Présidente, Mesdames les ministres, Mesdames et Messieurs, nous sommes réunis aujourd'hui pour saluer le lancement officiel de Lexia, le dictionnaire islandais-français tant attendu. Je ne vais pas vous parler de l'origine ou de l'histoire de ce projet, car d'autres personnes l'ont déjà fait avant moi aujourd'hui. Lors de la semaine de la francophonie en mars dernier, l'ambassadeur de France auprès de l'UNESCO a demandé à quelques ambassadeurs de dire en quelques mots ce que représente le français pour nous dans notre travail ou dans notre vie de tous les jours. Je lui ai répondu que pour moi, la langue française était un outil de travail essentiel qui me permettait d'avoir une communication plus rapprochée avec les délégations francophones de l'UNESCO. Mais ce n'est pas tout, car la connaissance de cette langue donne accès à une culture très riche et diverse, puisque parlée par environ 300 millions de personnes dans le monde selon l'Organisation internationale de la francophonie. Elle est sur tous les continents, et d'ici quelques décennies, elle va doubler en nombre en raison de la forte croissance démographique des 26 pays africains francophones. Même si la diplomatie islandaise est peu présente dans les pays africains francophones,
La langue française est utilisée dans 6 ambassades islandaises aux représentations permanentes sur les 25 que nous comptons, à Paris, à Bruxelles, à Genève, à Strasbourg, Ottawa et aussi à New York, autant que le nombre total des ambassades et consulats où les langues nordiques sont pratiquées. Il est évident qu'on a besoin de plus d'Islandais francophones dans la diplomatie islandaise. Pour ceux qui souhaitent devenir mes collègues ou travailler dans les organisations internationales ou dans l'aide au développement ou dans l'humanitaire, alors la connaissance de la langue française est un véritable atout, voire nécessaire. Le monde dans lequel nous vivons est tellement plus vaste que le monde anglophone. On se rend vite compte de cela quand on voyage, vraiment. Je veux dire par là, physiquement et non virtuellement. À travers Internet surtout. On pourrait croire que l'anglais suffit. C'est faux et c'est dangereux pour notre culture et notre développement de penser ainsi. Il a même été démontré que nous passons à côté de pas mal d'opportunités d'affaires par manque de connaissance des langues. C'était aussi mon constat dans mon ancien poste de conseillère commerciale à l'ambassade d'Islande à Paris. Combien de fois je n'ai pas entendu les Islandais dire qu'ils ne cherchaient pas à établir des relations commerciales en France par manque de connaissances en français. Ce qui doit expliquer pourquoi il y a tant d'intermédiaires européens qui s'occupent de négoces entre l'Islande et la France. Il en va de même pour la coopération scientifique. Tant d'échanges qui auraient pu avoir lieu. Est-ce que le dictionnaire va changer quelque chose? Oui, j'en suis persuadée. Je le sais par mon expérience propre. Lorsque j'étais étudiante en France, dans une école de commerce, je n'avais pas de dictionnaire islandais-français. Enfin, j'avais 4 dictionnaires sur ma table pour traduire via la langue anglaise. Mais c'était fastidieux, alors j'ai fait mon propre dictionnaire. C'était dur pour moi. Mes enfants aussi en auraient eu besoin lorsque nous avons déménagé en Islande. Je me rends bien compte de l'importance et de la valeur que représente Lexia. C'est pour cela que son lancement me rend particulièrement heureuse. Enfin, j'espère que Lexia aidera également les nombreux francophones qui souhaitent s'initier à l'islandais ou à parfaire leurs connaissances dans notre langue. Je voudrais profiter de cette occasion pour saluer la contribution du Centre international de Vigdís Finnbogadóttir au groupe de travail mondial pour une décennie d'action pour les langues autochtones, lancé en mars dernier par l'UNESCO. Pour ceux qui ne le savent pas déjà, l'Institut est un centre de catégorie 2 de l'UNESCO, qui est une organisation des Nations Unies qui défend les langues minoritaires, notamment dans l'enseignement et la presse. Mesdames et messieurs, je remercie le Centre, l'Institut Árni Magnússon, l'État français et toutes les personnes qui ont contribué à ce beau projet. Je vous remercie pour votre attention. Merci Unnur. Et pour finir en beauté, þá langar mig til að biðja ritstjóran okkar 3, Halldóru, Þórdísi og Rósu og auðvitað hana Vigdísi okkar að þiggja smá þakklætisvott fyrir þeirra mikla og óeigingjarna starf sem ég ætla að afhenda ykkur hér nú. On guise de remerciements aux 3 rédacteurs et Madame Vigdís Finnbogadóttir. Og þá langar mig til að bjóða ykkur til að stíga hér fram og þiggja veitingar sem eru í boði franska sendiráðsins
Je vous invite à, il y a un verre d'amitié, offert par l'ambassade de France en Islande. Gjörðu svo vel.